Belasan héktar lahan ané gelahanga tekén krama di Désa Sukadana, Kecamatan Kubu, Karangasem, puun dugas Minggu 29 Agustus. Akibatné, punyan poh ajak nyambu mété puun. Kepala Dinas Pemadam Kebakaran Karangasem, I Nyoman Tari ngorahang, kebakarané ento awalné uli pumpungan roko ané awagina ngutang. Maimbuh di lokasi ada angin baret. Ento makada apiné énggal gedé. Ia masih ngorahin, kramané ané ngoyong di sekitaran lahan apanga waspada. Kapolsek Kubu AKP I Nengah Sona nyelasang, kebakaran di Banjar Lebah Désa Sukadana ané muunang lahan punyan poh ajak punyan mété makada kramané rugi puluhan juta rupiah. Sona ngorahin kramané apanga tetep waspada ulian kondisiné musim kemarau. Tim Bali Express ngelaporang.